kaunist sügise algust. Tegelikult täna on juba 5. või on 4. Täna vist on ikkagi 5. Jah, täna on 5. september. Kas suvi on vahepeal tagasi tulnud? Nii mõnus ilm on. 2 päeva on olnud lihtsalt nii mõnus suvine ilm, nagu päriselt. Ma olen küll pusaga, sest ma kardan natukene, et ma äkki jään nohuseks jälle, sest ma vahepeal olin. Ja ma sain sellest suht kiiresti lahti ja ma ei taha uuesti jääda. Sest et mul hakkab ikkagi esmaspäevast uus hooaeg. 4. Pumdikla tantsustuudio hooaeg. Crazy. Kas ma olen valmis uuesti tööle minema? Ma ei tea. Kes meist ei tahaks, et puhkus oleks igavene, aga selles suhtes ma olen ilmselt uuesti valmis töölainele asuma ja ma olen täitsa põnevil juba selle hooaja alguse pärast, kuigi august on olnud ülistressirohke, sest et see on olnud igal aastal niimoodi. Sest et hooaja promo ja siis jälle muretsed, kas saad grupid täis ja kõik see. Et see kõik on alles ees kanda. Õnneks suurem promo on tehtud. Veebilehe sain valmis. Võite uudistama minna boomstuudio.ee. Ja tegelikult veel väga suur töö on veel selles mõttes tegemata, et ma sain Pumdikla tantsustuudio selle info ülesse, sest et mul lihtsalt oli vaja see saada kõik info ühte kohta ja ma nägin 2 nädalat ööpäevad läbi lihtsalt vaeva, sest et ma alles õpin kanda seda WordPressi kasutama, aga mul selles mõttes meeldib täiega nokitseda ja lõpuks sain isegi käe sisse ja tean enam-vähem, kus need nupud ja asjad asuvad. Ei, nii ei tee praegu, meelega lendab seda peale. Aga jah, see Boomstuudio, see on seal veel vaja ette võtta. Ja see on veel suurem töö ilmselt, kui see Pumdikla tantsustuudio siis see leheke, mis mul seal praegu tehtud on. Aga jah, võtan kindlasti selle nüüd lähiajal ette ja siis järgmine reede mul on üks väga tore asi ees, mida ma ilmselt praegu ei taha veel rääkida. Jah, ma ei taha praegu teha asju veel avalikuks, kui need ei ole kindlad, aga ütleme siis niimoodi, et tegelikult ärme ütle midagi. Et kui aeg on käes, siis ma räägin kindlasti. Jah, mis siin ikka? Mõtlesin, et täna on reede. Ma ei tea, mis see nädalavahetus küll toob, aga teeme ühe nädala lõpu vlogikese siia. Ma olen lihtsalt nii väsinud. Ma ei tea, kus seda energiat ammendada. Mul on vaja nii palju asju teha. Kas ma jaksan? Ei, ma ei jaksa, aga mul juba mitmendab päeva isutab jällegist kaneelirolli, mis ma eelmine pühapäev alles tegin. Nii et hommikul, kui ma poes käisin, ma ostsin võid juurde. Kõik muu on olemas, nii et hakkame siis aga küpsetama, ma arvan. Ma panin just tööle enda välismaise lemmikvlogeri Remi ja hakkame pihta. Mul on vaja selleks võid, piima, pärmi muidugi, jahu, suhkrut, pahukoort ja peale on vaja siis seda toorjuustu, sidrunit, easy as that ja muidugi kaneeli ja suhkrusegu on ka sinna vahele vaja. Aga talistub mul on veel vahukoort, aga vist muu mul on olemas toorjuustu ka. Aga teeme praegu selle taigna valmis ja küpsetame endale jälle hunnik väga ahvatlevaid kaloreid. Sada 60 milliliitrit sükest leiget piima, 14 grammi kuiva pärmi, kallan sisse, segan ära. Nüüd ma sulatan 120 grammi võid
ei ole oluline, et ta täiesti on ära siin sulanud, tegelikult ei pea üldse selles mõttes, võib täiesti toasoega olla. Nii, 100 grammi suhkrut. Ma tegelikult ei tea, kas seal on 100 grammi. Aga ma panen siia taignasse tavaliselt suht suvaliselt, sest et nii või naa see täidis tuleb juba väga magus. Lisasin juba need 2 muna ka siia ja kõik segame ära. Lisame näputäis soola ka. Segame sisse. Nii, 690 grammi jahu. Nüüd ma miksin selle kõik siin kokku. Nii, ma sõtkusin teda nüüd väga suure hoolega, sest et seda õhulisem ta jääb. Nüüd me paneme ta ahju 30 kraadi juures kerkima pooleks tunniks, nii-öelda siuke kiirkerkimine ja siis me paneme ta ühe korra veel kerkima. Tainas läks kerkima ja ma mõtlesin, et ma teen teile nii kaua hauli, mis mu vanaema mulle tõi. Ja ühesõnaga ma käisin, tähendab üldse, eelmine nädal ma käisin mingi 4 korda seinal. Mets on lihtsalt seeni täis, vähemalt meie kandis küll. Ja minuga on täpselt nii, et mul täiega meeldib seeni korjata, aga mul nagu eriti need ei maitse, mul maitsevad a la mingisugused väiksed, mingid riisikad marineerituna. Ja ühesõnaga ma väga ei armasta seeni, ma mingil määral söön, aga ma ei armasta, on ju. Nii et mul meeldib basically korjata ja siis ma viin alati enda emale või vanaemadele nii-öelda sisse tegemiseks. Ja ühesõnaga ma käisin siis üleeile ma käisin 2 korda päeva jooksul metsas. Tundide viisi olin seal lihtsalt. Korjasin seeni ja ma viisin siis vanaemale. Nii et ta nüüd tõi mulle selle sama ämbriga tagasi. Vanaema alati teeb midagi sisse. Nii et siin on mingi suvikõrvitsa, mingisugune suvikõrvits on siin sees. Ma näen, et siin on paprika sees, ühesõnaga mingisugune salat. Paprikat, Preven armastab paprikat, 1 tomat isegi, veel 1 paprika ja veel 1 sama hoidis, pluss 1 päev tõi ka mulle veel midagi. Eile ta tõi veel mulle miskit, nii et peab aga proovima hakkama, mis ta siis teinud on. Also, mul on ülimust sellest taigna tegemisest. Minu arust on vanaemade juures alati siuke käimine, et sealt tühjade kättega millegi pärast tagasi ei lasta. Ma nüüd teen kiire koristuse. No nii. Siin ta on. Kenasti kerkinud, nii et teeme kohe talle täidise ja siis saame uuesti ta kerkima panna. Teeme nüüd sellele taignale selle täidise ära. Selle jaoks on vaja võid, suhkrut, kaneeli. That's it. Ja ma ei tea, kui tõsiselt te mind saate sellise näoga võtta, aga proovige vähemalt. Vaadake seda. Oh my god. Täiesti õige. Ei, ma ei saa, ma pean selle ära võtma. Wow. Nagu uus. Ma lähen ruttu. Loputan enda näo ära ja ma tulen tagasi selle pärast, et vaadake, see juba lihtsalt kerkib täiega üle. Ja Tanis unustas võid osta. Nii et ta läheb toob praegu mu ema juures, sest et neil on õnneks pakk võid. Ja mul on vaja see kiiremas korras saada uuesti nagu kerkima, sest et ma ei taha, et üle kerkiks. Tuleb meid ilmselt üle lauad kerkis mul täiesti üle vahepeal, nii et
Nii, siin on 200 grammi võid, 4 supilusikatäit kaneeli, ma panin natuke vanillisuhkrut ja siis on, ma ei mäleta mitu grammi suhkrut, aga see on suht ilmselt maitse järgi ka, et kui magusat sa siis seda täidist tahad. Nii et selle ma nüüd määrin siis siia, muidugi segan kokku. Rullin, lõikan parajad tükid, panen vormi ja panen uuesti kerkima. Sellisena nad siis lähevad uuesti kerkima. Peale kerkimist väga soovitan panna ahju 30 kraadi juurde ja siis mingi 40 minuti pärast. Ja 40 minuti pärast umbes ongi siis siuke seis. Siis viskad uuesti 180 kraadiga ja siis natuke läheb. Väiksed terroristid, heas mõttes terroristid tungivad tubadesse lihtsalt. Ebareaalne. Mul oli vahepeal siuke lastekari lihtsalt tuppa tunginud sõna otseses mõttes. Ma lubasin siin jah külalastele üks päev, et ma teen nii-öelda neile house touri. Said nüüd uksest välja aetud, sest nad keeldusid ära minemast. Tegelikult nad on nii toredad. Enamus on nii-öelda mu tantsutüdrukud. Aga kas te nägite? Ma juba põgusalt proovisin näidata, kuidas nad kerkivad. Nad kerkivadki nagu reaalselt hiigla suureks lihtsalt. Selles mõttes ma loodan, ma tegin mingisuguse klipi, millised nad ennem olid enne kerkima minemist. Ja nüüd nagu täiesti crazy. Ja nüüd kohe tulevad esimesed ahjus ka välja. Ma ei julgenud mitu tükki kokku panna. Selles suhtes, et siis nad saavad nagu ühteselt küpseda. Aga võtan nüüd toorjuustu. Tuhksuhkru ja vahukoore, kus on vahukoor. Sellest tuleb nüüd kokku nii-öelda see, ja sidrunika. Tuleb siuke nii-öelda pealiskreem või asi. Ma pole tegelikult varem proovinud seda pealiskreemi teha, nii et vaatame, kuidas see meil kõigepealt õnnestub ja siis teeme juba nii-öelda esimese teisti. Ma teen nüüd 2 kogus seda kreemi siia peale, 200 grammi siis toorjuustu. Ma panen siis pool pakki, sest mul on 400 grammine pakk. Ma arvasin, et siia läheb vahukoor, aga siia läheb hoopiski või, nii et sellega veits panin pange. No nii, siin nüüd see kreem ka peal. Kreem on see siin. Täitsa maitse oli. Ma juba proovisin ühe nii-öelda proovika. Nii et nüüd ma ise lähen tegelikult küla peale. Võtan ühe kaasa ja lasen neistel ka proovida. Suurtes metsaluumadest soovitatakse eemale hoida. Täitsa sügis on kätte jõudnud. Igal pool on lehekesed maas. Nii naljakesed allas tulid puudele lehed peale. Täna on 5. september siis. Võrdluseks võib-olla jälle järgmiseks aastaks. Täiesti haige. Selle puuga on hästi tore lugu. See on siis meie nii-öelda päevaka, kunagise päevaka juhi, siis tema auks istutasime puu, et meil oli tema auks siin kokkusaamine 17. august ja siis me kõik koos siin seda istutasime. Aga jaa, ma nüüd ei teagi mitu aastat tagasi, aga meie külas tegutses väga pikalt üks hästi tore päevakajuht, Ludmilla. Ja ütleme siis nii, et tema auks sai korraldatud siin suve lõpus nüüd siuke kokkusaamine, kus siis oligi nii-öelda tema lapsed nii-öelda kohal, keda ta siin kantseldas sõna otseses mõttes, sellepärast et me olime nagu mõnes mõttes ööd-päevad läbi kogu aeg nii-öelda päevakas, kuigi tal ei olnud seda kohustust nagu meile kogu aeg nagu seda lahti hoida, aga meie kogu aeg tal seal ukse taga olime ja nõudsime nii-öelda sisse saamist. Ta on meile kõigile väga südames ikka veel ja me oleme tegelikult tema juures
koosoleka käinud, et ta oli siis ära, kui siin nii-öelda siis päevaka uksed kinni pandi. Ja tõesti, ma arvan, et väga paljud, mina vähemalt küll, võtan teda kui sellist nii-öelda lapsepõlve vanaema. Aga see, et juba sügis kätte on jõudnud, ma ei tea, ma olen nagu sellega leppinud ja mul isegi meeldib see mõte, aga nagu, et see nii kiiresti juhtus, kuidas see võimalik on? 3 kuud lihtsalt nagu niuhti. Öösel, kui tööl olen, siis pidi see punane kuu olema. Laad.